terus menerus harus di apa istilahnya dilebokno ning ati. Mulane istighosah iku nek ya qadim ya qadim ya qadim ya qadim iku jane dienggo nyegati istighosahmu dhewe kuwi. Mergo apa? Sak ada wong muni nek pengen hasil istighosah to. Akhirnya seakan-akan mergo istighosah iku meh kaya demo. Jadi demo ning ngersane Gusti Allah terus akhirnya Gusti Allah sungkan terus wis tak wehane timbang di demo sak donya. Ngono enggak. Ya, mulane di kemen ya qadim artinya apa? Lebih dulu Allah menghendaki saya beristighosah. Ngono daripada istighosah saya untuk menyuruh Allah memberi sesuatu itu kuale. Allah lebih dulu memberi keinginan kepada diriku untuk beristighosah. Jadi istighosah ini merupakan anugerah. Jangan diwalik. Istighosah merupakan alasan untuk Allah agar Allah mau memberi. Iku akhirnya kualik, kue sing dhisik Allah sing nguri. Lalu disegati ya qadim ya qadim ya qadim itu untuk menyadarkan kita bahwa Allah sudah lebih dulu menghendaki kebaikan. Nah, itu yang seringkali kita lupa, seringkali kita serada apa ya kumawani menyelonongkan diri seakan-akan Allah itu harus manut kita. Orang manut terus kowe jengkel terus mau ibadah ya tambah nemen rusakmu. Maka walaupun kamu sudah ibadah tetap harus kamu jaga. Jangan sampai menganggap bahwa ibadahmu itu punya potensi untuk mempengaruhi kehendak Allah. Justru sebaliknya ibadahmu itu dikehendaki oleh Allah. Jadi kalau kamu tahu pamannya wah ibadah ki bejo ibadah ki apa menguntungkan. Lah kowe ro ngono sing ngandani apa? Kowe kok ro lagi ibadah ki menguntungkan sing ngandani apa? Ya Gusti Allah nek to enggak. Lah kok bangsa kowe ibadah terus awas Gusti, kula pun ibadah. Lah ora sampean kaya kabejan awas lho. Mosok Gusti Allah mbok ancam ngono. Itu nanti ya itu tadi muncul menjadi ilat akhirnya. Karena ilat itu tidak mungkin bagi Allah. Allah sudah cukup dengan dirinya. Allah memerintah bukan karena kepentingan yang akan kembali kepada Allah sama sekali tidak. Justru semuanya itu dari Allah untuk kamu, dari Allah untuk kamu, dan keberadaanmu itu semuanya adalah milik Allah. Hati-hati, keberadaanmu semuanya milik Allah. Orang kok terus aku duwe salat, Gusti Allah duwe swarga, terus salatku tak ijone swarga. Iku lek malah ana keberadaan loro, ya. Enggak, salatmu sing gawe ya Allah, swarga iku sing gawe ya Allah. Jadi di sini enggak ada ijol-ijolan. Yang ada mungkin penempatan. Ya, kalau boleh disebut penempatan. Sing duwe banyu ya aku, sing duwe gelas ya aku, terus banyuku tak deleh gelasku dhewe. Ngono ora masalah to. Ora kok sungkan rek enek banyu kok diumbar keleleran. Enggak, ya wis sak karepku. Nek aku gak sir ya tak buak. Ya, iki enek banyu sak gelas ya tak ombe wong sak karepku. Utawa wong kok tak kon ngombe afnan ya sak karepku ngono to. Terserah, banyune ora oleh protes. Nek banyune jero kono protes. Wong kula niki pengine sampean ngombe lho. Pak Imron kok sampean kan ngombe putu sampean. Ya sak karepku sih ya. Jadi ora oleh banyu protes ora. Tak buak ya ora oleh protes. Jadi itulah makanya jangan jangan GR kalau kamu berbuat baik, tapi juga jangan putus asa kamu kalau berbuat salah. Ya, karena kesalahan itu juga proyeknya Allah untuk menyediakan ampunan bagi dirimu. Ya, jadi kesalahan itu bukan mutlak. Nek salah mesti disiksa, nek terusan, ngono lho. Tapi lek Gusti Allah gawe salah itu sebenarnya ada undangan di situ. Kowe tak gawe salah le. Kene mlebu pangapuraku. Jadi wong salah iki jek ana pilihan. Mlebu ning pangapura apa terus salah. Paham? Jadi ya nek wong kuwi sing pancen diundang karo wong duwe gawe iku dikongkon
nek arep pawon nek kumus-kumus malah oleh maca ya. Tapi enek sing dikongkon maca ayu ganteng mergo dadi penerima tamu ngono to. Sing tukang masak godhog witong ning mburi kuwi ora oleh masak, ora oleh apa engkek kok nganggo wah nganggo dasi ngono pawon ya nganggo dasi ngono. Tapi aja kuwatir, Mas ya manggonmu ning nggon ngarep pawon ambune ora enak. Tapi engko lek kowe gelem paham apa kebijaksanaan sing duwe gawe, aja kesusu mulih sik. Wong undangan do mulih kowe ning kono sik ae. Lek perlu engko arep digawani berkat sing akeh. Lek perlu sisa-sisa berkat sing enak diwehno kowe kon nggo mulih. Lek perlu malah dijak buka kado barang. Lah kuwi. Jadi kadang-kadang orang salah itu kalau mendekat pada Allah dengan ampunannya, maka itu seperti orang tidak dari perbuatan dosa, itu malah orang seperti orang tidak pernah berdosa. Itulah dzambi aman wa dzambala. Jadi kowe bener ya aja kemelinti, kowe salah aja menutup diri. Nek bener dan dibaleni Allah karena kebenaranmu itu milik Allah. Lek kowe salah, jangan anggap kesalahan itu menutup kasih sayang Allah. Segeralah memasuki kasih sayangnya dengan keyakinan bahwa Allah memang Maha Pengampun, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Wes. Itu saja dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mari kita akhiri dengan bersama-sama baca doa Al-Fatihah.